Oke, kita bongkar sajalah ini daripada penasaran dengan si Moza Mini S ini. Kita bongkar. Ini apa ini? Buku panduan kah ini? Nah, ini manual buku. Wih, kok kotor. Oh, charger tipe C, Type C. Oke, lanjut. Ini konektor untuk ke kamera handphone. Di tripod, bro. Nah, ini nih bagian yang paling inti, bro. Wih, Moza Mini S esensial. Oke, jadi itu aja isinya.